Alangke pendek kalung kamu ini, Bang. Dak tebeli lagi apo? Oh iyo, Rul, ini tadi kalung ini panjang, Rul, 2 meteran, Rul. Nah. Nah, karena aku hobi touring, Rul. Jadi, itulah galak pecak lahar tu kan. Make inilah. Iyo, make inilah. Pacak, eh. Pacak lah. Idak, tapi ngomong-ngomong, kuat jayo, Bang. Mobilnyo duo pintu, lapangannyo luas. Dak kenal mobil apo, Rul. Percayo dio ngopi di situ lah, Bang. Di mobil itu? Iyo. Wih, kalu cak itu, Rul, nak kutagih utang aku, Rul. Ado. Ado dio, 6 tahunan lah sudah ngutang aku 5 juta, dak banyak. Wow, tagih lah, Bang, agek dio lah miskin. Iyo, eh? Iyo, baik. Baik, baik. Payu. Payu bener, Pi. Sorry, Bos, tepencet tombol nos tadi. Wih, kau ni, kau gek metu airbag itu tu. Ayo aku ni. Untuk apo, Rul, mau-mau itu? Aku lah tahu kamu bakal dapat duit, Bang. Gek meli iwak patin yang pasar. Untuk dibakar? Iyo pulo. Pasti ya, Rul. Aku pikir kau untuk ngebuki, ngebuki Buat. Eh, Dek Buat. Oh, iyo. Oh, saudara kami. Betul, Kisanak. Oh. Uji kabar sekarang lah jayo. Itu diomongin, oh, dulur aku. Oh, cak ini baru ngomong dulu. Lupakanlah masa lalu. Ini apa ini? Itu, At, yang 6 tahun lalu. Nah, inget dak kau? Oh, yang 5 juta? 6 juta setengah. 6 juta setengah? Iyo, kwitansi memang dak katek, At. Cara kito bedulur, kan? Bayar. Pakai dolar, jangan rupiah. Wah, kayo nian. Kali ketigo. Wah, kali ketigo. Gilo. Pantes, belagak, mudo, kayo. Kali keenam. Siap, Bos. Oh, kali keenam. Kayak ayam gitu. Puji terus tu. Ya sudah, kayak ditransfer bae. Aku banyak gawe. Aku pergi tu, eh. Iyo, iyo, iyo. Rul, Rul. Kito tuntut, Rul. Kito puji terus, men dio lagi ninggi, kito puji ke. Kagek kesisip dikit kan, kito yang kayo, dio yang miskin. Beli bebek, Bang, baca, Bang. Buat kan lolo. Nak kemano kito ni, Bos? Pelangak-pelongok dari tadi. Kito lagi ke Eco Store Kibar Sofa. Ha, ini nih tempat. Apo ini, Bos? Tempat jual mebel yang terlengkap di Kota Palembang. Oh. Di sini tempat Sultan galo beli cak aku nah. Oh. Tempat di sini bagus-bagus yang barang. Iyo, Bos, eh. Be, mewah, berkualitas. Men kau nak nyingok jugo, pacak lah beli keluarga kau. Pai kita masuk dulu. Jadi, Bos. Wah, ini bagus ini. Wih, bagus sekali sini kan. Kau. Asli bagus itu. Wih. Nyingok-nyingok dulu, eh. Wih. Bagus ini. Tiang ini bagus juga ni. Nih, budak ikak siape? Melincak-lincak cak ulat nangke ikak. Parak dulu mencari tu. Mohon maaf, Kak, di sini memegang berarti membeli. Oh, cak itu. Iyo. Coba kau jingok CCTV kau. Apo yang ku pegang ini? Ku bayar. Au, pakam. Ah, kau ngasih tu pegang dak? Idak, belum. Nah, ku pegang kau. Galak ku bayar. Ih, maaf bae, seram cak ini, jijik. Ih. Ni yang dak galak. Wow, banyak ih. Kau dak tahu samo aku. Aku yang galak ngomong, "Wow, murah nian." Fuad Ken. Yes, yes, yes. Ah, pegang lah, kagak pegang lah. Wow, boleh lah, macam tu ke bawah. Kaya, kaya.